Maplup. Kita sekarang berada di pasar burung terbesar di Yogyakarta, pasar burung Pasty. Yuk kita lihat keseruannya dan kita lihat burung-burungnya seperti apa sih. Memang banyak berbagai macam binatang. Selain burung itu banyak, ada kacer, ada monyet ya, ada anjing, kucing, banyak deh pokoknya. Legendaris, ini burung legendaris, burung perkutut, burung legendaris.
Sobat Maplup, tadi lu udah nyaksiin gua keliling-keliling di Pasar Burung Yogyakarta Pasty. Namanya Pasar Burung Pasty. Lu udah saksiin semua tadi burung-burung dara, burung-burung ocean sampai binatang-binatang aneh udah lu saksiin semua. Keseruan gue ngeliat bareng sama keluarga gue. Udah cukup di sini aja dulu, kita keliling-keliling. Gua aus pengen minum. Next kita lanjut lagi. Oke, Sobat Maplup, terima kasih sudah menyaksikan gue. Salam Maplup terbang, Maplup.